berisi air yang tidak diikat kecuali wabah tersebut masuk di dalam wadah. Jadi lek ono wadah gak ditutup, lek ketetapan Allah menurunkan wabah di suatu malam, maka wabah sing mudhun iku pasti mampir nang wadah yang tanpa tutup dan wadah yang tidak diikat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasol. Sifati fasol fi bayani ma kang tetep ing dalem mertelaaken barang. Silaima yahrumu kang haram apa isti'maluhu nggunakaken ma. Bayani ma minal awani saking pira-pira wadah. Wa malan barang silaima yajuzu kang wenang apa ma. Silaima yajuzu kang wenang apa ma. Fasal ini menerangkan tentang barang-barang sing haram digunakan, wadah yang haram dipakai, dan menerangkan wadah-wadah sing oleh digunakan. Wa bada'a lan ngawiti sapa musannif bil awali kelawan kang awal. Wa bada'a lan ngawiti sapa musannif bil awali kelawan kang awal. Faqala moko dawuh sapa musannif. Faqala moko dawuh sapa musannif ndawaken ing wala yajuzu lan ora wenang. Wala yajuzu lan ora wenang fi ghairi daruratin ing dalem liyane darurat. Lirajulin kaduwi wong lanang awi mraatin utawa wong wadon. Apa isti'malu syai'in gunakaken suwiji-wiji min awani dhahabi kang saking pira-pira wadah emas. Kang saking pira-pira wadah emas wal fiddati lan perak. La fi uklin ora wenang ing dalem wadah panganan. Ora wenang ing dalem panganan cukup. Wala fi syurbin lan ora ing dalem inuman. Lan ora ing dalem inuman. Iki koyok wingi ya. Dadi uklin iku jenenge isim masdar yadullu ala dzat menunjukkan benda panganani. Syurbin menunjukkan kepada dzat tegese inumani. Wala ghairihima lan ora liyani uklin lan syarbin lan surbin. Wala ghairihima lan ora liyani uklin lan surbin. Artinya tidak boleh di selain darurat baik wong lanang utawa wong wedok menggunakan sesuatu dari wadah emas ataupun perak. Tidak boleh untuk wadah panganan, juga tidak boleh dibuat wadah minuman dan juga yang lain. Pokok mutlak tidak boleh dipakai sebagai wadah. Jadi emas, perak tidak boleh dipakai sebagai wadah, baik wadah panganan maupun wadah minuman ataupun yang lain. Sedangkan haramnya wadah emas dan perak untuk selain makanan dan minuman itu dasarnya kias. Adapun dalil aslinya adalah tidak boleh makan dan minum di wadah emas dan perak. Sedangkan selain untuk makan dan minum itu melalui jalan kias. Wa kama yahrumu lan kaya oleh haram apa isti'malu manggunakaken barang. Silai madzukira kang den tutur apa ma tahrumu haram. Yahrumu haram apa ittikhadhuhu nyimpen ing ma.
apa ittikhaduhu nyimpen ing ma oleh nyimpen min ghairi isti'malin saking tanpa gunakaken. Saking tanpa gunakaken. Haramang fil asahi miturut ing atase kaul asah. Miturut ing atase kaul asah. Sebagaimana haram menggunakan wadah emas dan perak tersebut, juga haram menyimpannya. Nyimpen tok hukumnya haram walaupun gak digunakan. Apa kok haram? Sebab dengan menyimpan akan mengundang suatu ketika akan memakainya. Mulakno dihukumi haram. Ma haruma isti'maluhu haruma ittikhaduhu. Barang-barang sing dak kenek digunakno maka haram disimpan. Contoh gitar. Gitar itu haram digunakno. Nyimpen pun tidak boleh. Bahkan andaikan gitar itu dipecah, maka bagi yang memecah tidak wajib mengganti. Gak wajib nembuhi. Semono uga wadah emas dan perak walaupun gak dipakai nyimpen tok hukumi dosa. Umpamu dipecah, sing mecah dak wajib nempuhi. Suling iku hukumi gak kenek digunakno. Nyimpen pun tidak boleh. Pokok segala macam yang tidak boleh digunakan maka haram disimpan. Ma haruma isti'maluhu haruma ittikhaduhu. Barang sing gak kenek digunakno haram disimpan. Wadah haram mang, haram nyimpen mang menurut kaul asah. Berarti muqabilil asah, pendapat sebaliknya, kebalikan dari kaul asah mengatakan boleh menyimpan wadah emas dan perak. Jadi kalau ada istilah asah itu adalah pertanda atau indikasi khilaf. Mana yang kuat? Sing kuat adalah yang asah. Kebalikan asah itu dhaif, tapi masih bisa dipakai. Beda dengan kaul sahih. Kalau kebalikan sahih maka tidak bisa dipakai. Sebab kalau kebalikan sahih itu namanya fasad. Sudah pendapat yang rusak. Jadi segala macam pemakaian wadah emas dan perak hukumnya diharamkan. Terus ini terkait dengan masalah wadah, diterangkan yustahabu taghdiyatul ina walau bi'udin. Sunat sunat menutupi wadah walaupun dengan sekedar pakai kayu. Pokoknya ono wadah terbuka sunat ditutup walaupun hanya dengan kayu. Karena ada hadis gutul ina wa auqius saqa fa inna fis sanati lailatan yanzilu fiha wabaun la yamurru bi ina'in lam yughatta wala saqain lam yuka illa waqa'a fihi min dzalikal waba. Karena ada hadis tutuplah wadah dan ikatlah wadah air karena di dalam 1 tahun akan ada suatu malam di mana malam itu akan datang, akan turun wabah, penyakit menular. Penyakit itu akan turun dan tidak melewati sebuah wadah yang tidak tertutup, tidak melewati wadah yang berisi air yang tidak diikat, kecuali wabah tersebut masuk di dalam wadah. Jadi lek ono wadah gak ditutup, lek ketepan Allah menurunkan wabah di suatu malam, maka wabah sing mudhun iku pasti mampir nang wadah yang tanpa tutup dan wadah yang tidak diikat. Kalau sunat nutupi wadah. Di samping faedah akeh. Di samping menjaga dari najis. Termasuk salah satu daripada faedahnya. Cuma sunnate lek nutup wadah iku ono wajahane. Wajahane ketika sampan nutup maca bismillah hadza ghitauka. Sampan maca bismillah hadza ghitauka.
Iku sunat maca kalimat iku. Pun wa yahrumu lan haram aidon kelawan maneh apa al ina wadah apa al ina wadah al matliyu kang den sepuh apa ina al matliyu iki isim maf'ul ikut wazan maf'ulun sama dengan marmiyun asalnya marmuyun. Matliyun asalnya matluyun, ada waw dan ya kumpul dalam satu kalimat yang awal mati, maka waw diganti dengan ya, jadilah matluyun. Kemudian diidghamkan jadi satu matluyun, domanya diganti dengan kasroh agar untuk menyelamatkan ya, jadilah matliyun. Jadi sorot iku apal siji apal kabeh, sing penting sampean paham satu contoh, berarti sampean juga paham dengan berbagai macam contoh. Sebab sorab itu tinggal menyamakan. Matliyun sama dengan marmiyun. Al-matliyu kang den sepuh atau kang den poles, bisa bidhahabin kelawan mas au fiddatin atau kelawan perak. In hasala lamun hasil minat tilai hali sangking sepuhan atau polesan apa sayun si wiji-wiji oleh hasil mi'a bi'ardi kelawan mintoaken ina kelawan mintoaken ing ina mintono karepe manggang ya alan nari ngatasi geni juga diharamkan menggunakan wadah yang dipoles dengan emas ataupun perak. Haramnya wadah yang dipoles dengan emas ataupun perak itu dengan syarat in hasala minat tilai syai'un bi ardihi alan nar. Lek panceni ketika wadah itu dipanggang nang geni menghasilkan cairan, menghasilkan tetesan, pertanda sepuhane akeh. Jadi kesimpulannya haram menggunakan wadah emas ataupun perak itu haram. Ya, menggunakan wadah yang dipoles dengan emas dan perak haram lek panjeni polesane ku akeh. Akeh iku digambarkan kok lamun diobong akan memunculkan cairan. Jadi leleh. Jadi ada tetesan dari emas yang dipoleskan ke wadah tersebut. Jadi lek pancen dipanggang iku ndak netes, ndak pisah masih pertanda masih titik. Lek titik hukumnya ndak haram. Menolak murati. Jadi haramnya menggunakan wadah yang disepuh dengan emas ataupun perak lek pancene sepuhane akeh iku ukurane kok lamun dipanggang akan menghasilkan tetesan, polesan itu akan hasil menetes. Itu pertanda akeh. Lek wis akeh hukumnya haram. Ya. Paham ya? In hasala minatila iki dadi hal dari syai'un. Dadi sahibul hali ono buri nakirah ndak apa ya. Sahibul haliku asline kan wajib makrifat iku lek kapan ono ngarep lek ono buri ndak apa walaupun nakirah walam yunakkar ghaliban dul halin lam yata'akhir au yukhasus au yabin. Lek promoyai biyen sering mengutip syair limayyata muhisan tolalu yaluhu ka'annahu tolalu. Jadi naati nakirah lek kapan didisikno maka naat iku hukume dadi hal manuti dadi sahibul hal ana buri limayata muhisan tolalu asale limayata tolalun muhisun. Jadi menurut kaidah sebagaimana dalam kitab Sudurul Dzahab itu diterangkan naati nakira iku lek kapan didisikno maka naati dadi
hal, man'uti dadi sahibul hal. Lek cura alfiyah iku walam yunakkar ghaliban dzul halin lam yata'akhir aw yukhassas aw jabin. Dadi nak sahibul hal iku umumi kudu makrifat. Tapi tidak apa-apa berupa nakira lek kapan seke buri. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa yajuzulan wenang apa isti'malu ina'i ghairihi gunaaken wadah liyani zahab lan fiddah. Gunaaken wadah liyani zahab lan fiddah. Ai ghairi zahabi tegese liyani emas. Wal fiddati lan perak. Bayani minal awani saking pira-pira wadah. Bayani ghair minal awani saking pira-pira wadah. An-nafisati kang edi atau kang indah atau kang bagus. Kaina yakutin koyok wadah yakut, koyok wadah saking yakut. Oleh gunakno wadah liyani emas lan perak. Walaupun wadah tersebut sangat bagus, bahkan melebihi emas regane. Hukumi oleh. Koyok wadah saking yakut. Yakut itu lebih mahal daripada emas. Tapi hukumnya oleh. Apa kok oleh? Mergo alasane emas perak itu tidak boleh dibuat wadah. Mergo lek ana wong fakir ketok emas lan perak, maka hatinya akan pecah. Hatinya akan prihatin. Maka wong fakir iku werune barang mewah iku namung emas perak. Sehingga ketika ana wadah berupa emas lan perak, iku padha karo menyakiti hatine wong fakir miskin. Betul lek yakut, zabarjat, kemudian marjan, kemudian zamrud, walaupun lebih mahal daripada emas dan perak, tapi wong fakir merasa bahwa itu tidak lebih mahal daripada emas dan perak. Sehingga hatine wong fakir gak loro. Wa yahrumu lan haram apa al-ina wadah al-mudabbabu kang den tambal apa ina kang den tembel tambel podo kang den tambel apa ina bidobbatin kelawan bidobbati fiddatin kelawan tambalan perak kabiratin kang gede orfan ing dalem lumrai oleh nembel di zinatin krono pepaes haram gunakno wadah sing ditembel ambek tembelan perak lek pancene gede. Dadi lek ana wadah ditembel ambek perak tembelane gede itu ukurane menurut umum. Tur oleh nembel bukan karena hajat tapi krono hiasan. Karena api-apian hukumnya haram. Fa in kanat mengko lamun ana apa dobbah. Fa in kanat mengko lamun ana apa dobbah iku kabiratan gedhe. Li hajatin krana hajat. Jazamu kawenang apa ina. Jazamu kawenang apa ina. Tegese istimalul ina ya. Ma'al karohati sertani makruh. Lek pancen tembelane ku mang gede tapi krono hajat, ada kebutuhan. Perlu memang nembele kelawan perak. Mergo lamun tutuk perak gampang bocor. Akhirnya ditembel ambek perak. Lek pancen nembele kelawan perak, terus perake gede ono hajat. Maka hukumi oleh tapi makruh. Au saghiratan utawa cilik. Orfan ing dalem lumrai. Lizinatin krono pepaes. Lizinatin krono pepaes kurihat mengkodin makruhaken apa dobbah. Kurihat mengkodin makruhaken apa dobbah au li hajatin utawa krono hajat. Fala tukrahu mengkoradin makruhaken apa dobbah. Fala tukrahu mengkoradin makruhaken apa dobbah. Lek pancene tembelane perak mang cilik menurut
umum menurut kaprai wong tur untuk perhiasan, maka hukumnya makruh. Lek pancene tembelane cilik dan ada hajat, maka hukumnya boleh tanpa makruh. Jadi kesimpulannya, lek pancene tembelane kumang gede tanpa ono hajat, hukumnya haram. Lek pancen tembelane gede krono hajat, hukumnya boleh tapi makruh. Lek kapan cilik? Lek tembelane cilik krono hiasan, makruh. Tapi lek tembelane cilik ada hajat, maka hukumnya boleh dan tidak ada hukum makruh. Amma dhabbatul zahabi anapun utawi tembelan anapun utawi tembelan emas atau tembelan sangking emas iku fatahrumu mongko haram apa dhabbatul zahab. Iku fatahrumu mongko haram apa dhabbatul zahab. Muktada iku lek gandeng amma pasti khobare gandeng ba. Apal saiki. Amma kamah ma yakumin syai'in wa falitil bitil biha wujuban alifa. Jadi mubtada lek gandeng amma pasti khobarnya gandeng fa. Mutlakon kelawan mutlak kama koyok barang sohahahu kang nyoheaken ing ma. Sohahahu kang nyoheaken ing ma sapa An-Nawawi Imam Nawawi. Sapa An-Nawawi Imam Nawawi. Dini lek tambalan emas ono wadah ditembel ambek emas. Hukumi haram mutlak. Baik itu cilik maupun gede. Hajat maupun tidak hajat, maka hukumnya haram. Kabiratan kanat aw saghiratan li hajatin aw li zinatin. Hukumnya haram baik itu kecil maupun besar, hajat atau tidak hajat, hukumnya haram. Yes, jadi saya ulang. Tadi sepuan emas iku lek kapan akeh sepuane hukumi haram. Lek kapan titik sepuane maka hukumnya tidak haram. Iku adalah hukum menggunakan wadai, bukan hukum perbuatan memulesnya. Lek hukum perbuatan memulesnya mutlak haram. Mbok iku titik polesane ataupun akeh, tetap haram mutlak. Dan tadi kan ada tafsilan. Jadi wadah yang dipoles dengan emas lek kapan polesannya akeh, gambarane kok lamun dipanggang nanti akan meleleh, akan cair. Sepuan tersebut berarti tandani akeh, berarti wadah tersebut haram digunakan. Lek kapan sepuan niku mang titik ketika dipanggang tidak sampai netes, berarti titik, maka hukumnya boleh. Itu hukum menggunakan wadah, bukan hukum perbuatan memules. Lek hukum memulesnya tanpa ada tafsilan, titik atau akeh hukumnya bodoh, haram. Jadi keterangannya hukum memules hukumnya haram secara mutlak. Sedangkan hukum wadai ditafsir tadi lek pancen akeh sepuane haram, kalau sedikit maka hukumnya boleh. Pun ilahuna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.